Vamo, dođi glavu ću ti razviti. Ma nema, nije ti dosta, a još ti nije dosta. Nikad mi nije dosta tebe mlatiti. Ode, molim te, nemoj se sa mnom igrat. Zatvorit ću ti i drugo oko pa ćeš izgledat ko Jel, hoćeš tamo dođi ti facu ću ti namesti. Ti na svoju stranu tam, a ti na svoju stranu. Znaš ti meni na mjesti, znaš da izlemat ću te, znaš tako nikoga nisam. I za one koji su mene lemali. Ustro si se. Dosta, mir, obojca. Ti ruke kratke, ruke kratke, jeli? Ja sam mislila da će se pobiti. Lale, ajde sa mnom, moramo popričati. Može. Još nismo gotovi da znaš. Dino, daj me, primi me, Dino, primi me, molim te da ga... Je sad, pa to sam ja, Lale, jel, tvoj prijatelj, hajde budi dobar, baci taj pištolj, brate. Da ga bacim? Hoću, bacit ću ga, Lale, ali čim te ubijem. Mene da ubiješ? Da. Ajde, pa nemoj, evo, radi me mučit, ne znam, ali ono, vidjet ćeš da ti ja ništa ne lažem. Da te mučim? Kako da te mučim? A što ja znam? Kako da te mučim? Što ja znam? Ima neki ono stari način da me perom škakljaš po tabanima. Vidjet ćeš da ti ništa ne skrivam. A, ti bi malo da te ja pomazim. A tako reci, Lale. Dino, šta nisi odmah rekao? Pa kunem ti se ne bi tebi nikad ja smjestio. Što ti je? I ja se kunem. Hajde ti. Da ću ti sprašiti metak u čelo. Dino, molim te, pa znaš mene, pa to sam ja, Lale, ne bi te ja zeznuo, vjeruj mi nikada. Nego ko? Pa ja ne znam, vjeruj mi da ne znam. Ranko, daj, molim te, evo ti mu reci. Grlo mi se Dino, nema potrebe za ovim, molim te, smiri se. Jedva tiš. Neko me otkucao, a ti želiš da se smiri. Dino, ja sam siguran da te Lale ne bi izdo. Pa nisam baš siguran. Ali upravo ću saznat. Nemoj, Dino, molim. Čujem. Posljednji put te pitam, Lale. Ko me izdo? Koga štitiš? A? Dunju štitim. Koga? Tvoju ženu. Nemoj, Dino. Ja samo vidim da ti trčiš za flundrom. Ma dajte mu onda pokraj zdravih očiju ne vidiš da nas želi posvađat, želi nas razdvojiti. Briga me za njega. Pa zašto onda pitaš? Samo hoću da je se otarasiš i to što prije. Pa ja to hoću, Zlatice, ja to hoću, ali teška je, trudim se, ali... Nema tu ali. Ili se je riješi, ili je s nama gotovo. Ma znam, rado bi je se ja riješio, ali kažem ti, teška je, ono, stišće me, pritišće me, obruč steže oko mene, ko da mi njezine ruke su tu na vratu, jel me razumiješ, i onda me steže, i onda ostajem bez kisika, ako nemam kisika, mozak mi ne može raditi, jel ti jasno, i onda normalno ne mogu razmišljati. Mislim, daj pomozi, onda ti. Taman posla. Ja sam svoje rekla. Ili je se riješi, ili od mene što si vidio si. Ljubavi, radim najbolje što mogu. Evo, trudim se, ali... Koji si ti jadnik? Zlatice, stani, daću sve od sebe, evo, garantiram ti. Ubacit ću u veću brzinu, evo, trudit ću se 120%, nema, evo, obećajem ti. Uključit ću i turbo, i reduktor. Obećajem, Zlatice. Lako, ajde, pusti sad, mislim, ono, samo što nije krenuo, ajde. Slušaj, ne, slušaj ga. Ne, sigurno će ti prevariti, kao svaki put. Aboriđin, ti šuti, jel ti jasno, ćeš dobiti bumerang u glavu. Tako je, šuti. Idemo. Ajde. Idemo. Ne kaže se Aboriđin, nego Native Australian. Super, stigli smo na vlak. Uskoro ćemo biti u našem starom, ljubavnom gnjezdu. Ajde, sad mi sve ispričaj. Sam polako malo da dođem k sebi, jel? Si dobro? Jesam, nego vidi, Melita, gledaj, ja sam malo razmišljao, znaš, i napravit ću ti ja dijete. Ozbiljno. Najozbiljnije, jel? Ja kad nešto kažem, onda i stojim iza toga, jel? Pa znaš mene, jel? To je divno. To je najljepša stvar koju si napravio u zadnjih 10 godina, vjerujem. Jasno. Otići ćemo tamo lijepo u tu kliniku za umjetnu oplodnju, jel? I to je to, jel? Kliniku za umjetnu oplodnju? Zašto? Čekaj, želiš dijete, zar ne? Naravno. Pa onda i dobit ćeš ga, Ja ću napraviti to što se tražila, jer jedino što neću spavati s tobom. Ići ćemo lijepo u kliniku,
Ništa, uzet ću neki časopis pod ruku, ući tamo u sobu, zaključat se, uzeti ovu epruveticu, jel? I ništa, tras, pljuki fuki i pljus i to je to. Imaš što si tražila i jel to u redu? Radi s tim što god hoćeš. Tras, pljuki. A jesi shvatila, mislim, jel to u redu? To je to. Ljudi, sva sreća da smo uspjeli uloviti ovaj vlak, ha? Da, thanks God. Nemaš pojma kako mi je drago da si me čula i došla. Ne bih propustila da vidim tu njušku kako muca ni za živu glavu. Zajedno smo jači, jer razdvojit ćemo ih. Nego da hoćemo. Neće ta Rospija meni otet Laleta. Ne. Ni slučajno. Neće, jer ja ću uzeti tu Rospiju. Ma što ti vidiš u njoj, ajde mi reci, molim te. Ona je najljepša i najpametnija žena koju sam upoznao u životu. Ti si idiot. Slijepi idiot. A ne, neću ja više čekati. Idem ja u izvidnicu. U kakvu izvidnicu? Idem pronaći Melitu i Laleta i vidjeti što se događa. Ja hoću vidjeti sama što ćeš mi ti. Da, i ja isto. Ljudi, prepustite to meni. Vas dvoje ste subjektivni i emotivni, a ja sam neutralna i hladne glave i ja se neću otkriti. Uostalom, ako ih želite uhvatiti na dijelu, ako oni zaista nešto mute, onda najbolje da to tako učinimo, jel? Tako ćete definitivno znati na čemu ste. Jel u redu? U redu. Pa valjda je. I požuri se natrag, poludjet ću ako budem dugo ovdje sjedila. Ne sviđa mi se tvoj plan. Pa zašto ti se ne sviđa? Ja ti kažem, nema lakšeg, jednostavnijeg i efikasnijeg načina od toga. Ne sviđa mi se i točka. Zapravo, užasno je glup. Pa zašto je glup? Ne znam, jer ćeš dobiti sve što hoćeš, jel? Htjela Ne znam što sam nije u redu. zatrudnjeti kao većina žena, prirodnim putem. Prirodnim putem. Da! Nisam rasplodna krava da me naštrcavaju injekcijama. Pa znači onda ja sam sigurno rasplodni bik, jel, danas skačem na tebe. Ne mogu ja više čekati, idem vidjeti gdje je. Čekaj, idem i ja. Čekaj, jesi ih našla? Jesam. I što radiš? Ševe se ko zečevi. Molim? Praše se ko da ne postoji sutra.